Haleluya. Vinaka vakalevu Turaga. Haleluya. Vakanamata na yalomu ki vua na Kalou edaidai. Haleluya. He is here in our midst. Haleluya. Haleluya. Jisu noqu Kalou. Jisu noqu Kalou. Haleluya. Sa i kemuni au gadreva. Rusa na Kalou ni nomuni serau e kune kina na vakacegu. Nomuni serau e kune kina na veisereki. Aleluya. Vinaka vakalevu ni keimami lako mai na nomuni serau. E lako levu na butobuto keimami sa savasava. Iko ni sa tiko kina na Kalou savasava edaidai. Vinaka vakalevu sara na Kalou edaidai. Vinaka vakalevu na veiyalo era duri tu, ra wavu tu ena kemuni serau. Lord, we wanna tell you that we love you. Yes, Lord. We wanna say that you are awesome. We wanna tell you that you are a magnificent God. Hallelujah. That you are a miracle working God. You are the Lord of Lords and you are the King of Kings. There is no one beside you. Hallelujah, na yakavi mai nikua. masu tiko me na veitalevi, veisotavi tiko na Kalou ena yakavi vinaka nikua. Sega ni guilecavi rau na veitinani nei Brother Dinavi. Praise the Lord, Sister Melia, vinaka na isolisoli. Dou sa kidavaka kina vei Brother Dinavi, ke o mani vakarorogo tiko mai, keimami vakakidavaki kemudou tiko ena vakavuvale. Ena yaca ni Gone Turaga o Jisu, ena siga nikua. Sega ni guilecava meu kidavaka dua na marama tiko tale ga ya. Praise the Lord. Au kidavaki Sister Ana tale tu ga ena siga vinaka nikua, na vuni talatala qase, ira na soqosoqo lotu, ni vosota ni tale kemuni yani, au keimami kidavaki kemuni na vale ni Kalou, ena yaca ni Gone Turaga o Jisu, ena yakavi vinaka ni siga nikua. Praise the Lord. Sega tale ni guilecava meu kidavaki kemuni na wekai keimami ni vakatudaliga tiko mai, o ni sema tiko mai vei keimami na veiqaravi ena nomuni soqosoqo lotu oqo ena New Hope Worldwide. E vuku ni talatala qase vei iratou kei na matabose, vei keimami vakaisoqosoqo lotu, dua mada na vakasausau vei na wekada. Praise the Lord, era vakarorogo tiko mai, era sema tiko mai edaidai ena veivanua duidui ni tiko mai kina, mai Igiladi, mai Samoa, vaka kina mai Viti, vaka tale ga kina mai Niusiladi, Australia, vaka kina vei kemudou na vakarorogo mai Marshall Islands, mai Texas, vaka tale ga kina vei kemudou na tiko mai Jamani, mai Varanise. Au sa veikidavaki kemuni na vanua cava ga o tiko mai kina. O New Hope sa kidavaki kemuni, na lomalagi sa kidavaki kemuni ena yakavi vinaka ni siga. Keimami masu me na veitalevi, me veisotavi na Kalou, ko na Kalou e sega ni dua na ka e dredre vua. Ena yakavi siga, He is a God of no limits. Praise the Lord. Dredre cava tu qori e somiti vua na Kalou, e rawata na Kalou. Au via tukuna vei iko edaidai, na gauna cava ga o na qai rogoca kina, keimami sa kidavaki kemuni, neimami masu tale ga me na talevi kemuni, me na kauta mai na veisau, kauta mai na bula, kauta mai na veisereki, na bula ena siga nikua, nomuni bula, me vaka ni o ni na rogoca na vosa ni Kalou ena yakavi vinaka edaidai. Sega ni guilecava meu kidavaki iratou na matasere, Brother Simi. Hallelujah. Vaka kina vei Brother Tumeli, Brother Dua, vaka kina vei Sister Aliti, Sister Senmalia, vaka kina vei Sister Gu, vaka kina vei Brother Tomu, Radini Naomi, vaka kina vei Radini Liuliu, Sister Lesi. Dua mada na vakasausau levu vua na Kalou ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Hallelujah. Sega tale ni guilecava meu kidavaki rau na noda vulagi iTaukei. Praise the Lord. Hallelujah. Keirau sa sota mai Sacramento kei talatala. Au dabe tu mai, au sa rogoca vaqo, kidavaki tu na qase o Lau. Sa ra curu, curu ga mai tu, no, tala. Na vaka ga o Suva, no, sori tale tu, no, vitu sega. Keda na luve ni Kalou. Praise the Lord. Hallelujah. Na Kalou ga e kauti keda tu edaidai. Praise the Lord. Cakacaka solevu duadua e cakava tiko na tamata ni Kalou edaidai. Rawa kina ni da mai veisotaraki tiko na siga nikua, talatala Misiki. Vaka kina vei Radini, keimami kidavaki kemuni ena nomudrau valenilotu ena New Hope Worldwide, ena vuku ni talatala. Vaka kina vei keimami vakaisoqosoqo lotu, keimami kidavaki kemuni ena yaca ni Gone Turaga o Jisu. Sega tale ni guilecava meu kidavaka na noda talatala qase, vaka kina vei Radini, vaka kina vei iratou na isolisoli, au kidavaki tale ga ena yaca ni Gone Turaga o Jisu ena yakavi vinaka ni siga nikua. Au kerea me lako cakacaka mai o Radini me dua mada na nona tukuni yalo. Praise the Lord. Vakasausautaka mada ga na Kalou edaidai. Praise the Lord. Vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou ena mataka nikua. E rawa ni keitou lako mai vakamatavuvale, keitou mai maliwa ni kemuni ka da duavata ena noda qaravi Kalou ena mataka nikua. Kau via tauyavutaka ga noqu tukuni yau se qo vakabula ena mataka nikua ena Kalatia ga na kena wase 6. E kaya vaka kina na wase 6 tikina e 9, e kaya vaka kina na kena rogo, kaya na kena tikina vakaperitania. Let us not become weary in doing good, for at the proper time we will reap the harvest if we do not give up. Ena mataka nikua, keitou a lako yani vakaveitukani i Lau ena siga ni sucu. Lai veivakalotutaki wavoki voli na qase ko Lau. Au raica kina na gagadre kei na nodra vinakata na tamata me ra vakabulai. Ia sa qai tu ga na veitaitavi, sa qai vo me da vakayacora, keda eda sa tiko ena loma ni bai me da cavuikalawa yani me ra tarai, me ra vakabulai, me ra lesu vua na Kalou. E dina ena rogo na vosa, ena duci na liga, ia ena mataka nikua me da kakua ni cegu oca. Baleta na Kalou oqo e kila, na Kalou oqo ena vukei iko, ena vakayaco ka ena mataka nikua. Me noda vata na vosa ni veivakayaloqaqataki nei Paula ena mataka nikua vei iratou mai Kalatia, au kila ni vei keitou tale ga ena mataka nikua, me da kakua ni cegu oca ena caka vinaka, ni da na tamusuka ena kena yabaki. Kevaka keda tawa cegu oca, se kevaka keda tawa fiu, me vakalougatataki keda Turaga ena mataka nikua. Dua tale mada na vakasausau vei Radini. Haleluya. Me veivakayaloqaqataki vei keda na ka vinaka ni siga nikua. Sega ni ka wale na ka o cakava tiko edaidai. Praise the Lord. Na Kalou, na Kalou ga ena saumi. Praise the Lord. Ena ka vinaka nikua, noqu ciqoma na cakacaka vinaka, iko na tamusuka ga o iko. Sega ni na noqu cakacaka vinaka na tamusuka, na tamusuka ga o iko na ka otea. Ena yakavi vinaka ni siga nidai. Praise the Lord. Saka tale ni taura vakadede, au sa solia saka tu na italatala qase me na mai taura tiko vei keda na vo ni soqoni ena yakavi vinaka ni siga nidai. Dua mada na vakasausau levu vua na Kalou. Bulabula vinaka tiko o koya ena yakavi vinaka ni siga nidai. Bulabula. Emeni, bulabula vinaka. Emeni. Praise the Lord. Veika ga me kacivaki vei keda. Just a few announcements for us. Au vakabauta tiko kei na macawa mai qo, eratou na vakasaqa tiko mai kina na matabose ni Tuirara. Eratou na vakasaqa kari vinaka, kari totoka. 10 na dola wale ga dua na serve. E tiko e dua na sasaga me ratou na sotava. Ia na kena fundraise, au sa kaci vakarau oqo baleta me boko na buka mai na vanua taucoko eda tiko kina. Kevaka e tiko kina e dua na sitovu, kei kua ni waqa na sitovu. Kevaka e caka tiko kina na cava, kua sara mada ga na vavavi. E me qai lako kece ga mai ke, eratou na vakarau. E 10 ga na dola dua na serve. Ia vei keda vakayadudua sa gone qase, just $10. Amen. Na lolo kei na masu sa da na tomana tiko ga, e? Me yacova sara yani na Pentecost Sunday. Au vakabauta na Pentecost Sunday tiko na 15th of May. Ena 15th of May ya, sa lako tiko na veisureti mai vei iratou mai New Horizon, me da na lai lotu yani kina ena Pentecost Sunday. Caka tiko na kena lolo, caka tiko na kena sasaga. Na lotu ya au vakabauta na tekivu tiko ena 1. Kena ibalebale kevaka da biubiu yani kena 10, veimama ni 10, keimami 11 sara. Au sa yacova tiko ga ni na kena vavo ga ke qai dua na traffic gaunisala, au sega ni vakabauta ni na dua na traffic eda na sotava. Baleta na Kalou sa kila tiko na veika taucoko. Amen. Ka ga e bibi me da sasaga tiko yani. Vakabibitaki tiko kina na bula sinai ena Yalo Tabu. Da laivi keda tiko yani kevaka iko se bera ni o vakasinaiti ena Yalo Tabu. Amen. Sasaga kina, hallelujah. Ya na nomu ivotavota tale ga e vakarautaka vei keda na Turaga. E me baleta na Siga Tabu ni Penitiko, e sa lako tiko ni gona na noda sasaga. Noda lolo, tomani tiko ga na lolo, masu kei na vakasaqara na Turaga. Masumasu ni bogi ni Vakaraubuka sega ni caka. Sa caka tiko ga, sa vakayacori tiko ga, sa lako tiko ga mai na noda masu. Qo na masu vakasoqosoqo ni lotu. E tosoi tu kina na cakacaka ni Kalou ni soqosoqo ni lotu qo, ka tosoi tu ga kina na cakacaka ni Kalou e vuravura taucoko, e. Na Kalou koya e digitaka o koya me dau cakacaka vata kei keda ena masu. God chose that we will work with his people through prayer. Na levu ga ni masu, na levu ni ka ena cakava na Kalou ena nomu bula, e vuravura. O ni na rawa ka, eda na rawa ka mai vua na Kalou ena bula ni masu. Masu, na masu ni cikecike, masu ni tamata na yalododonu. Amen. Sa dau ka kaukauwa ka dau vakayaco ka kina na Kalou. Keda na sa tamata yalododonu, na noda masu e waraka tiko mai na Kalou mai lomalagi me vakayaco ka kina e vuravura. Amen. Kacivaki tale ga na siga nikua na siga ni soli, na noda soli levu. Ena vakayacori tiko ni oti na kena ivunau ena yakavi ni siga nidai. Amen. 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 Praise the Lord, e? Ena qai mai cabori na nomu soli qo na noda teitei. Na dua na tikina ni Volatabu au vakasamataka tiko ena ikarua ni Korinica na kena wase e 9 na tikina e 6. Whoever, remember this. E vakayagataka tiko o Paula me da kakua ni da guilecava. Remember this. Whoever sows sparingly will reap sparingly. And whoever, e vakayagataka tiko na vosa qo generously. Okay. Na tamata vutuniyau, na tamata kevaka sega ni levu sau tiko vei iko na ilavo, you can still be generous. Whoever sows generously will reap generously. Nanuma tiko na Kalou is a generous God. Keda na vakataki koya sara. E sega ni vakatau tiko na noda soli ka na levu ni ka, sa bini tu na ilavo mo qai mai soli ka tiko. Then you become generous. No. E rawa ni lala tu mada ga na nomu paus, you still a generous person. Amen. Whoever. Kila na cava, you will reap generously. Amen. For mai vua na Kalou, o na tatamusuki kina. Ena vakavuna na Kalou na nomu tatamusuki. Mo sega ni o taqea rawa na bula oqo. Hallelujah. Tu na lai vakadinadinataka na nomu matavuvale, na veivakalougatataki, na favour ni Kalou sa solia vei keda. Amen. Vakasausautaka mada ga na Turaga. Au sa raica kemuni ni sega ni sow sparingly. $300 is not sparing. Amen? That's bountiful. Amen. And more so, it is generous. Not only that, God loves a cheerful giver. Be cheerful about it. Amen. Lade mai se o rika mai se. Ko na sa baka ni ko na ko ni suli tu vaqo. Ka vinaka mo sa kauta lesu ga. Baleta e sega ni dua na blessing e lako kina. Amen. E block taka sara ga na Kalou, because God loves a cheerful giver. Ke o vinakata me lako e savu yani na loloma ni Kalou, just be cheerful about your giving. It's another giving for this church. Amen. We are cheerful givers. We are generous person and we give generously. Amen. Era na sara na special number, Brother Simi. Me ratou na laga vei keda na praise and worship, na bose, na lotu a vakayacori na Siga Vakarauwai. Oti tiko tale ga e dua na siga ni sucu ena Siga Vakarauwai mai Vallejo, rau na gone yalewa yabaki dua. Au sa guilecava tale ga. Lydia vata kei Wendy. Man, they look nice. They look beautiful. Rau qai dara tiko na sisi, na sisi, ni kila vinaka tiko na sisi, na sisi ni Lakeba. Rau sa sisi kece ga. O kau kila na sisi, na sisi ni Lakeba, e? Eratou salusalu mai Lakeba. Ia sa, anybody can put on the sisi. Amen. And kevaka ga o volia rawa, it's okay. Totoka na nodrau sisi. Rau mani masulaki, keimami qai kana, ia caka tale ga na lotu na noa, tukuni yalovinaka keimami rogoca. Amen. Mataka nikua, qiri tale mai na talatala qase, au vinakata meu talanoataka vei kemuni. Talatala Inosi. Ga o qiri mai kina, dua na tukuni yalo, nona gauna lai cegu kina, qiri caka mai na qiri. Caka tiko na veivakalotutaki qo mai Komave. Oti ya sa ra kauta mai na nodra yaya taucoko ni vakatevoro. Ia dua na matavuvale ya ratou sa qiri vua na, qiri vei koya na kena itaukei ni na kumete, na tanoa. Tukuna vua, dou kakua vakadua ni solia, au sa lako yani. Ia sa mai bini tu na yaya ni vakatevoro, me vakamai. Lako mai o koya, taura sara na tanoa, kauta sara ki nona vale. Kauta nona vale, nona kaca mai nona vale. Sa qiqi tale ga. Nikua sa mate tale na qase ya. Amen. Praise the Lord. Kakua ni tauri. Dua na tukuni yalo. Dua tale ga e mate tale ga ena nona sitoa ga mai. Era toka, era cata o ira. Oqo na latest ga na veivakalotutaki ga e caka tiko mai Komave. Amen. Yaco kina na leqa qo baleta ni sa yaya, sa dodonu me mai vakamai laivi, yaya ni vakatevoro. Qai vinakata o koya me maroroya. Au vakasamataka tiko na nodrau, o rau na veiwatini. Ena cakacaka, na tou cakacaka na apositolo. Sa vaka ira vata kei cei? Ananaiasa. Kila, na ka e cakava na Kalou, it was instant. It was instant. Ka sa cakava tale tiko ga. Rau butakoca ga. Na ka, na nodrau tu ga. Rau qai sega ga ni, rau butakoca ga na Kalou. Rau butakoca ga na ka rau sa yalataka, rau qai taura lesu tale. Rau taura lesu tale. E mate ni o Savaira, e mate tale ga o Ananaiasa. Okay, na cava qai yaco? Qai tubura na rere vei ira ya. Ko sa via mai lotu, me lako sara ga me mai lotu. Kevaka o sega ni via lotu, tu ga yani na butobuto. Ko ga ni o mai vaqitora tiko na qaravi Kalou. Na ka, na ivunau e vunautaka vei keda na ivakataotioti ni gauna oqo. Na ka rau vakayacora, sa qai tubu, sa qai, sa qai, sa qai. Kevaka da sa via lako yani keda, da lako yani me da lai savasava. Da lai qarava sara na kena yalo. Kakua ni o sa qaravi Kalou, o solia o taura, o solia o taura. Vinaka ya. De lakolako eso era cavutu na ligana. Ena yavagera mai. Baleta cava? Qitotaka na Kalou. Kakua ni qitotaka na Kalou. Amen. Na Kalou, na Kalou savasava. Ena ivakataotioti qo. Vakasavasava tale mada vua na Turaga. Amen. Eda na rogoca sara na special number, me ratou na praise and worship. Me na vakalougatataki keda kina na Turaga. Hallelujah. Hallelujah. Yalo, koya kaulotu tiko mai Japani. Amen. Sa kidavaki tiko, sa marautaki tiko, sa taleitaki tiko. Aleluya. Mai. Tukuni yalo sara, vakalougatataki keda na Turaga. Hallelujah. And praise the Lord. Tamata, au vakavinavinaka vakalevu sara vua na Kalou ena siga nikua, nona ituvatuva na noqu bula. Liutaki au, nona veiliutaki noqu bula, nona vakatara meu gole tale mai Amerika na tiki ni gauna qo, kau mai sokalou vata tale tiko kina kei kemuni na wekaqu vakayago ka vakayalo tale ga ena mataka ni siga nikua. Au, so beka vei kemuni e sega ni kilai au. O yau na yacaqu ga o Ana, au mai Vanua Levu mai Bua. Au cakacaka tiko vakadauniveiqaravi ena kaulotu mai Japani, ka sa yabaki 27 qo na noqu veiqaravi tu, cakacaka tu vakadauveiqaravi e kea. O Japani na vanua e sega soti ni levu kina na tamata era vakabauta na noda Kalou bula. E sivia tu ga vakalailai e 2 na pasede na wiliwili ni lewe ni vanua o ira era sa mai vakabauti Jisu, ka ra sa mai qaravi Jisu tiko. Ia e sega ni levu sara o ira na tamata era vakabauti koya. Ia da vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou vei ira era sa mai lotu, era sa mai qarava dina na Kalou ena yalo dina, na yalo ni qarava na Kalou, ena yalo taucoko. Era qo keimami veitokani ka veituberi vata tiko na kena vakatetei tiko ni vosa bula ni Kalou ena matanitu o Japani. Levu sara na veika e vakayacora tiko na Kalou na matanitu o Japani, me vaka beka ni sa rogoca tiko ena news na kena levu ni earthquakes e yaco tiko, na tsunami. Au sa yaco mai San Francisco, au sa qai rogoca na news ni dua tale na earthquake levu e yaco ina southern part of Japan. Au sa tukuna ga vua na Turaga, you know, you are just and righteous in all your ways. Au sega ni kila, ia, se cava nona inaki na Kalou, ia au vakabauta ni vakayacora tiko na Kalou na veika me vakayadrati ira kina na tamata me ra kila ni there is a God who's living, and he's worthy of our worship and our praise. And au vakavinavinaka ni sa cakacaka tiko na Kalou na matanitu o Japani. Au vakavinavinaka tale ga niu mai tiko tale tiko i ke. Au sega ni kila cava nona inaki na Kalou noqu mai tiko tale tiko qo i Amerika. Ia au sa yalo, I'm open to his guidance and leading of his spirit in my life. Au na sikova tiko e so na YWAM bases i ke Amerika. Au na mai tiko tale tiko na dua na conference ena caka tiko na neimami gathering ena caka tiko i Kansas. Na vu ni noqu mai tiko tale tiko ga i ke. Ia vinaka vakalevu sara, vakavinavinaka vua na Kalou, na turaga na italatala, kei kemuni na lewe ni lotu, nomuni dau veiciqomi, veikauwaitaki ena noqu bula, nomuni masu. Na so tale ga na gauna au dau sarava ena online na service eda caka tiko i ke. Au dau vakavinavinaka sara vakalevu na nona dolava na Turaga na gaunisala oqo me rawa tale ga ni keimami sarasara mai, veitomani kei kemuni na worship, keimami na tu mai na vanua tani. Ia au solia tiko vua na Kalou na vakavinavinaka, na lagilagi, na cecere me nona ga. Vinaka vakalevu sara. Sega ni dua na ituvatuva e vakacalaka, e? Kalou e semati keda vata mai, da vakabauta tiko keda na divine appointment vata kei na divine connection. Nona mai tiko Sister Ana, mai vakamacalataka tiko na nona veiqaravi mai kea. Keda meda tomika cake, meda masulaki Japani. Amen. We need to take it up, take up the challenge. Hallelujah. Na noda masu qo ena dolava kina na katuba mai Japani. Era na lotu na kai Japani. Praise the Lord. Hallelujah. Masu ni Vakaraubuka, masu ni veisiga, nanumi tiko o Japani, nanumi tiko o Sister Ana, na veiqaravi kea me vakayagataki koya vakalevu sara na Kalou, me rawa ni tadola na cakacaka kea, me teivaki na veicakacaka vovou. Amen. Na Kalou o koya ena cakava. Amen. I always, au sa tukuna tiko vei keda, God will do immeasurably more than what we ask. Sa tiko na ka eda na kerea. But God will do beyond that and imagine. Na noda vakasama kevaka e vakasama vou, vakasama savasava, vakasama lagilagi, na Kalou ena cakava na ka eda vakasamataka. Ena uabaleka tale ga mai na veika taucoko. He can do. Now to him who is able, God is able to do. So na kena imadewa, abundantly, exceedingly, abundantly above, immeasurably more than what we ask or imagine, according to his power that is at work within us. To him be the glory. To him be the glory. In the church and in Christ Jesus. Throughout all generations. That generation is in the plural. Throughout, forever and ever. Amen. It's gonna be forever. Na nona maroroi na Kalou. Na nona dokai na Kalou. Na nomu vakabulai mai, o na lai doka ga na Kalou. O na lai laveta ga na Kalou. Na nomu masu, ni o na lai tevuki na ivola. Kemuni kila e tiko e dua na ivola mai lomalagi. Hallelujah, the book of remembrance. E volai tu kina, e vakananumi kina na Kalou. Amen. Hallelujah. Ena volai kina na nomu masu ke. O na qai lewe ni tu, isa, na masu qo. Na lai tadola kina na cakacaka mai Ogea. Se mai vei? Io, Ogea mada ga, Japani. Kevaka o sa qai nanumi Japani, praise the Lord sara. Ena tucake vata kei au ena yakavi ni siga nidai. Dua mada ga na sere, bera tiko ni doroka i vunau. Vakarautaka tale ga na nomu soli ena yakavi ni siga nidai. Tadola tu ga vei keda na soli ena yakavi nikua. Amen. Eda na rogoca na kena ivunau, da rogoca na vosa ni Kalou. Eda na bolei kina. Hallelujah. Noda itavi o keda meda dolavi keda ki vua na Turaga. Amen. Jesus. Dua vei keda na sere. Sokalou, veiqaravi, vakaliuca na Turaga. Cabori iko, tiko donu. Tiko donu, tiko donu. Hallelujah. Au vakila. Keyamasia. Ikiamakuku yandaratatara sandaratataramasia. Imayamakuku yakakaya yandaratatara ndaravadaya. Ikikiamasia kukuya yaramasandaratatarama sanda. Dou vakaraici Jiova na nomudou Kalou. Dou laveta na yacaqu. Dou laveta na yaca ni Gone Turaga o Jisu na luvaqu. Ko a solia na nona bula. Dou raica, dou raica ka vakananuma na delana Kalivari. Those that need healing right now, I declare healing in their bodies right now. In Jesus' mighty name, through your power, through your name, oh Lord, by your word, by your word, that by your stripes we were healed. I declare healing, hallelujah, over your people right now. Na bula sinai ena Yalo Tabu. Jesus, you were the baptizer. Kemuni na dau ni veipapitaisotaki ena Yalo Tabu kei na bukawaqa. Ni papitaisotaki ira na luvemuni ena Yalo Tabu kei na bukawaqa. Vakasinaiti ira ena Yalomuni na Yalo Tabu. Mera sinai, mera vuabale. Vakaukauwataki ira na tamata e loma. Hallelujah, hallelujah. Strengthen with them with your power through your Holy Spirit in the inner being. Hallelujah. That Christ may dwell in our hearts, oh God, through faith. Hallelujah. Lord Jesus, we serve an awesome God. You are unlimited. You are everlasting. You are almighty. You are the almighty King. You reign in majesty. We are your people. Yes, Lord. Yes, Lord. Thank you for the blessing. Thank you for the spiritual blessing. Vakavinavinakataka mada na veilumuti, hallelujah, hallelujah. Veika vakayalo sa taura. Lobu kaukau. Amen, amen. Amen. Dabe sobu tale ena yakavi ni siga nidai, you may be seated. Vinaka vakalevu praise and worship. Vinaka vakalevu sara na vakacacabo, vinaka vakalevu na itavi, vinaka vakalevu na igu, vinaka vakalevu na yalodina, vinaka vakalevu na yalovinaka. Hallelujah. Ni vakayacora tiko na veika taucoko vua na Turaga. Vakakina vei kemuni na tiko rawa ena vale ni Kalou. Ni sa vakavinavinakataki na nomuni mai tiko. Amen. Nikua, it was a surprise for all of us. I knew that Qase ko Lau would be here, but I didn't tell anybody. Au vinakata mo ni qai lako ga mai, so sa kaci vakalevu na vulagi ni sa qai vakatotolo tiko mai, e? Vinaka mo ni lako ga mai. Vakavulagi se sega. Ia na nona lako mai, e kila ga o koya, au kila tiko ya. Praise the Lord. Ia o koya sa time sara tu ga mai. Sa vakarau sara tu ga mai. Sega ni vakacalaka na nona tiko. Me marautaki na nodrau dau veisiko mai. Tale qase, vakakina vei Radini. Na nona lewe ni vale o Radini keitou veiwekani tiko. Dua na yasana ya, e? O koya, o ratou na, ni keitou yavusa vata, e, o ratou vakataka vei kemuni. Amen. Keitou yavusa vata, neitou yavusa na Uluvatu. Na nodratou mataqali koya lako mai kina o koya, o ratou na Jiro. Tou voleka tu ga na tou tiko mai kea. Emeni. Praise the Lord, e? Na isema ya, na isema vakadra. Emeni. Hallelujah. Io. Amen. But I think they have the message. Talatala, he has the message for the hour. O kaya vua na Soli. O tukuna vua na Soli. O koya sa na qai cakacaka tiko. Emeni. Da kidavaki koya. Emeni. Da sureti koya sa na gole cake mai, vakalougatataki keda na Turaga. Vinaka vakalevu talatala. Au vakabula raraba tale tiko yani ena mataka nikua. Loma ni nodatou valenilotu vinaka qo, vaka tale ga kina vei ira na vakarorogo tiko mai, veivanua era gadreva mera sema tiko mai kina, ki na loma ni nodatou valenilotu totoka qo. A rauta me vakayacani tiko na valenilotu qo na New Hope. Hallelujah. Da yaco mai ke vaka e vou vei keda. Baleta e vou tu ga na veisiga, na veika e vakayacora tiko na Kalou. Hallelujah. Praise the Lord. Gona marau tiko kina mataka nikua. Sa ikatolu ni gauna ni rau gade tiko mai qo i Amerika. Ka tukuna tiko mai i Viti, keirau ga, o, vinaka na gade talatala. Sega ni kila ni lako mai ke sa vaga. Praise the Lord. E mai vakatuburi cake tale na gaunisala ni noda veiwekani kei na Kalou kei na kena mosi vei keda na veika e vinakata na Kalou meda cakava. E vei au e dau vaka tiko me nona lako cake o Mosese ena ulunivanua. Oti ya me qai siro sobu i Viti sa kauta tale tiko e levu na veika lelevu. Me baleta na ivunau vinakata na Kalou me vunautaki. Siga ni sucu vakatawase oqo sa cavuta oti tiko vei keda o Radini. Au tale vakarua ki Lakeba, ki Lau. Matai au lako yani, lai siga ni sucu vakatawase. Au vunau tiko mai na neitou koro, au tukuna tiko vaqo ki vei ira, na lako mai qo, levu vei kemuni qo, e levu na ka me cakava. Levu qo e lako mai qo me baleta na kaumata ni gone, levu qo e lako mai qo me baleta tale qo, me baleta tale qo, lako mai qo. Lako sara ga mai me baleti ga i Jisu. E kauta ga mai na itukutuku me baleti Jisu ki na loma ni koro qo. Ya ga na kaukauta tiko mai, ya ga na vu ni noqu lako mai na siga sucu meu mai vakatawase qo. Rua na macawa ya, oti au lesu tale i Suva, se bai vaka e katakata tale na lomaqu, se lesu tale. Noqu lako mai au sa qai tara wavoki na veiyanuyanu, na cici na fiber, yaco tale vei kemudou i Vanuabalavu, me yacova ni yaco yani Vanuabalavu vei kedatou na mai Vanuabalavu tou tiko qo vei ira tale ga na vakarorogo tiko mai. Dua na ka na leqa ni wai sa ra tukuna vei au, keimami sa lotu wavoki tiko, semasema vata na veimatalotu, keimami sa dumuki lomalagi tiko, bera ni tou mai na uca. Ka qai cava sega ni tou mai kina na uca, se ga ni macala, qai cava sega ni tou tiko na uca. Sa voro vunau na bo yakavi ni siga au kaya vei ira, raica na uca sa tou tiko mai qo. Io, kua mada ga ni tou mai vakalevu. De qai sega ni lako rawa mai na waqavuka ni mataka, au qai sega ni lesu tale i Suva. Meu lako rawa qai tou mai na uca. Keitou sa dabe toka ga e Ramukavuka, sa tubu mai na veioko, ka lelevu koya vava. Sa ra vaka tale qo, talatala, sa lako mai qo na oko. Ka dou waraka me dou wai. Ia au kani kurabui vei au ni sega wale ga ni wai, e lako vata mai kei na cagi, e lako tale ga mai kei na loka. Kei tara na yanuyanu, vei keitou mai Lau na yanuyanu ga qo Vanuabalavu e tatara sara kina vakacaca. Na cakacaka ni cagilaba ko Winston ko qai oti tiko ga qo ena vica na macawa sa oti qo. Na neitou valenilotu levu mai Vanuabalavu ko dau tiko mai Naqara, koya e vukataki na doka, na ratou sega ni kila e vei na vanua e tautuki na doka ni valenilotu levu. Talave sara ga yali. Tou mai Mualevu, ratou a sa bau keitou volia rawa toka e 40 na tiki ni kava, 20 na fiti, sa tekivu tiko na varavara me vakarau tara na valenilotu. Sa liwa mai na cagi, a biu tiko me vakatunuloa, dau caka tiko kina na lotu. Tukuni sara vei iratou, dou maroroya na kava, dou biuta i ra, dou tuvana vakavinaka, dou vatuya vakavinaka me kakua ni na cevuka. Keitou nanuma tiko ga na kena cevukataki tale i cake. Tou sega ni kila ni qai lako mai o koya, lako mai waitui. Ko qo qai soqona kece na kava qo, qai kauta e loma ni veiniu. Sega ni macala sa ratou bau raica rawa eso e bau vinaka se sa vatuya na kena ituvaki na siga nikua. Au vakavinavinaka kina vakalevu vua na Kalou ni rawa ni keirau mai tiko tale, sega ni keirau kauta wale ga mai na itukutuku ni vakacaca ni cagi. Au via kauta tiko ga mai na siga levu nikua na tukutuku ni nona vinakata na Kalou me vakayaco ka na bula ni tamata. Praise the Lord. Me vakalevutaka na ka, sega ni tukutuku ni nona mai kauta tani na Kalou na veika eda sa rawata tu se veika eda sa bau sakitaka tu na siga nikua. Via kauta tiko ga mai nikua na itukutuku ni nona veivakacokotaki na Kalou. Mai na vanua sa da toka rawa kina na siga nikua me vakalevutaka cake tale na Kalou. Via vakavinavinaka kina vakalevu na siga nikua, na loma ni yabaki sa oti, yaco tiko na veivuke ena loma ni nodatou valenilotu vinaka qo. New Hope. Lai ciqoma e 1555 na dola. Au nanumi tani kina na cakacaka mai Lau, kena gadrevi tiko e dua na tolili se dua na lori me rawa ni vukea na cakacaka ena kena tarai na valenilotu ka vo, kau vei ira na dau veivakalotutaki ki na veikoro, ki na veivanua, me ra cakava kina na cakacaka e vinakata na Kalou me vakayacori. Sa qai rua tiko na valenilotu, rau sa dodoliga tiko yani, New Hope vaka tale tiko kina Golden Gate, au marautaka tiko na veisemati sa da vakayacora tiko qo, niu vakabauta qo na yaga, qo na vinaka ni Kalou eda qarava me ra vakabulai na wekada me ra lesu vua na Kalou. Praise the Lord. Amen. A lako tale tiko na noqu vakamacala. Noda lesoni sa wili oti tiko vei keda. Au cavuta tiko vei keda sa ikatolu ni gauna ni neirau gade tu mai qo i Amerika. Au vakabauta sa ikaono ni gauna au vakaitavi tiko kina ena nona itutu ni vunau na italatala qase ni valenilotu ni New Hope. Sa ko duri tale tiko ga kina na siga nikua. Sa mai sema na veiwekani, sa mai qaqava na veiwekani, sa mai totoka ka tali me baleta ga na dra ni Turaga ko Jisu. Ka vaka tale ga kina na nona vinakati na yalo me ra lesu vua na Kalou. Amen. Sa wili oti tale tiko ga vei keda na noda lesoni na italatala ni valenilotu. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Na ikarua ni Korinica, na kena wase ga e 9, au gadreva meu na wilika oti tiko ga vei keda mai na tikina e 6, au na vakabalavataka sara vei keda me yacova na tikina e 15. Vaqo na kena rorogo. Au vakayagataka tiko qo na ilavelave ka vou ni Volatabu, na ikarua ni lavelave e vakadewataki vakaviti. Vaqo na kena rorogo ena mataka nikua. Ni nanuma sara toka oqo, o koya sa kaburaka vakalailai ena tamusuka vakalailai. Ia o koya sa kaburaka vakalevu ena tamusuka vakalevu. Na tamata yadua me dui solia sara ga ena ka e vinakata na lomana, ka me kua ena vorai. Ni sa dau vinakata na Kalou na tamata e soli ka ena yalomarau. Tikina e 8, sa rawa tale ga vua na Kalou me vakalevutaka vei kemudou na veika ni loloma kece ga, me bini tu kina vei kemuni na iyau kece ga, me levu cake sara kina na ka o ni solia ki na veicakacaka vinaka kece ga. Me vaka sa volai ena iVola Tabu, sa veisoliaka na tamata kila na Kalou na ka e tu vua vei ira na dravudravua. Sa sega ni mudu rawa na nona yalovinaka. Ia na Kalou, o koya sa dau solia na sore ni kau vei ira na dau kabukaburaki kei na madrai me laukana, ena soli ka vakalevutaka, ena solia ka vakalevutaka na veika kece ga me tu vei kemuni, ka na vakalevutaka na vua ni nomuni cakacaka vinaka. Ena vakavutuniyautaki kemuni vakalevu sara o koya, mo ni lomasoli kina ena veigauna kece ga. Lululu mada tiko e dabe yasamu, ka na vakalevu na lomasoli. Aleluya. Ka na lewe vuqa era na vakavinavinaka kina vua na Kalou ena vuku ni nomuni loloma keitou kauta. Ni sa sega wale ga ni qaravi na nodra dravudravua na tamata ni Kalou ena cakacaka oqo, sa tubu cake tale ga kina na levu ni vakavinavinaka vua na Kalou. Ena vuku ni vakadinadina ni nomuni cakacaka oqo, era lewe vuqa era na vakalagilagia kina na Kalou, ena vaka, vosota, ena talairawarawa kina na itukutuku vinaka kei Karisito, kei na nomuni lomasoli ni soli ka ni loloma vei ira kece na tamata. Tikina e 14, era na masulaki kemuni ena nodra nanumi kemuni, baleta na loloma savu levu ni Kalou sa tu vei kemuni. Me ia na vakavinavinaka vua na Kalou ena vuku ni nona isolisoli e sega ni vakamacalataki rawa. Au vinakata ga meu kaya rawa tu ga vei keda ena siga nikua, na nomu isolisoli ena wiliki rawa. Aleluya. E kilai na nomu isolisoli, na veika taucoko solia e rawa ni da na raica ka da kila vakavinaka o keda na kena ilevu kei na gaunisala ko kauta mai kina. Ena nona na Kalou e kaya vei keda na tikina e 15 oqo, e sega ni vakamacalataki rawa. Amen. Ena tukuni yalo tiko vei keda o Radini ena Kalatia na wase 6, na tikina e 7, e va tiko ga oqo na kena rorogo. Dou kakua ni vakaisini kemudou. Na Kalou oqo ena sega ni vakalialiai. Na ka ga e kaburaka na tamata, ena tamusuka tale ga na tamata. Amen. Veiwekani, ena siga nikua, e vosa tiko o koya me baleta e dua na vosa oqo na kabukaburaki. Au sega ni vosa tiko nikua na teitei, au sega ni vosa tiko nikua na soli ka, au vosa tiko vei keda na siga vinaka edaidai me baleta na bula ni kabukaburaki. Aleluya. Ena iVakatekivu na wase 26, eda raica kina o keda na gauna e lako kina na tamata ni Kalou oqo ko Aisake, me sa lai tiko mai Kira. Qai vosa vua na Kalou ena gauna ni dausiga levu e yaco i kea. Kaya vua na Kalou, Aisake, kakua vakadua ni ko lako ki Ijipita, tiko tiko ga i Kira. Kaya na ka vaqo vei keda na wase ni vola oqo, ni dua ga na ka e cakava ko Aisake. Kaya vaqo, sa kabukaburaki ga ko Aisake. E gauna ni dausiga, e gauna ni lauqa, e gauna ni mamaca, e gauna era kaya na tamata e sega ni vinaka kina na teitei se na kabukaburaki. E kaya vei keda na iVolatabu, ia ko Aisake sa kabukaburaki ga ena veisiga. Praise the Lord. Na gauna ni tatamusuki e kaya na vaqo vei keda, ni ra sa yalo ca tale na kai Filisitia, ni ra sa raica o ira ni sa vakalougatataki vakalevu ko Aisake na veika taucoko e kaburaka. Veiwekani, na siga nikua eda na sega ni raica na o, eda na sega ni raica na cagi ena gauna ni noda kabukaburaki. O keda, e kaya vei keda na Dauvunau wase 11, kakua ni cegu na ligamu ena mataka kei na yakavi, kabukaburaki. Da raica tale tiko ga o keda mai na Maciu kei na, ni vosota, mai na Luke na kena wase 6, kaya tiko vaqo vei keda na tikina e 38. Dou dau soli. Ena qai soli vei kemudou na ivakarau vinaka. Tukuna vaqo ni tabaki sobu e kureitaki vata. Macala talatala ino sa raica mai. mai na koro na gauna ni vutuniu, e? Keimami mai Lau ni dau kau mai na niu me kau mai Suva, kau ena taga lelevu, keimami sa qai dau bilo mai na niu. Baleta ni sau levu ni dua na taga, kena ivodovodo e waqa, keimami sa qai dau vinakata me tawa vakavinaka sara na loma ni taga. Vaka ga vakukati ni kei Viti. Ko tale dua na vuna lailai me kena toka. Tawa sa tekitaki vakavinaka. Sa biu tu ya na niu ni sa sinai tu, keimami nanuma o sa rauta ya sa sinai. Kauta tale mai na qase na kau. Ko na kau lelevu bibi sara ga, tuki tale na loma ni taga. Tuki raica tale na niu me rawa ni lutu sobu tale i ra, me rawa ni biu tale e so, biu tale. Ya na ka e vosa kina vei keda na iVola Tabu, ka o Luke, dou dau soli, me na qai soli vei kemudou na ivakarau vinaka, e kureitaki vata, e tabaki sobu, e kureitaki vata. Sa tabaki vata i ra, sa lutu tale i ra, me tomani tale, qai kurekuretaki vata. Dou taura na daliga ni taga. Ko na taga ni niu ko ka lewe, a tiko sara ga dou tutu, na tiko sara dou tutu. Ra qai dau taura na qase momo qaqa ni Lau. Ra qai dau kurekure. Ni ra sa kuretaka tale mai vua, me rawa ni so tale na vanua, me rawa ni tawa tale yani, tawa tale yani, tawa tale yani. Aleluya. E na ka e cakava na Kalou vei ira na tamata eratou soli. Ka ko dou soli, ena qai soli vei kemudou na ivakarau vinaka. E tabaki sobu, e kureitaki vata, na soli e lomasarai kemudou ira na tamata. Sa vakasisila i dakumu. Ra solia sara ga e lomasarai. Vakasausau mada. Keirau ke sega na titivaki, keirau sega ni tiko i ke. Ke sega na kabukaburaki, keirau sega ni tiko i ke. Aleluya. Au sega ni dau marautaka meu vunautaka e dua na ivunau meu mai drama tiko vei kemuni na. Au dau vinakata meu vunautaka e dua na ivunau e lako mai loma. E ka e kila na Kalou. A ka e yaco ka kina na Kalou ki na noqu bula. A ka au sega ni vinakata meu biuta solaiva me noqu tiki ni bula na veigauna taucoko au bula kina. Vata kei na Kalou keirau bula. Au talanoataka tale mada vei keda e dua na italanoa. Ena Luke tiko ga, Luke. Vola tiko o koya na wase 12. Dua na italanoa ni dua na tamata vutuniyau. Ka vaqo o koya sa vakalewe vinaka sara na nona yabaki. Na vuata, na veika e teivaka ena loma ni qele sa levu. Sa qai raica o koya na nona lololo ni sega ni ka lalai. Ka qai kaya o koya, a beka meu na cakava. Vakasama, vakasamataka, o koya ga na ka au na cakava. Au na vakalevutaka ga na noqu lololo. Me vukei keda na Kalou ena yakavi. Au na basuka laivi na ka makawa, ka lalai. Au na cakava tale eso na ka lelevu. Au na qai kauta mai na veivua ni qele kei na noqu ka taucoko sa tu mai, mai me biuta i loma. Qai cakava vakakina. Gauna sa vakasinaita taucoko tu kina i loma, sa mai vosa ga o koya vei koya. Haleluya. Ka ga o koya vei koya, lomaqu, iko vakacegu. A ka taucoko sa tu i loma, sa rauti na vica tale na yabaki, na veiyabaki vinaka tu mai liu, sa rauti taucoko na ka. Rogoca turaga kei na marama, au via bolei keda ena yakavi nikua. Qai rogo vua na vosa ni Kalou. Ka vaqo vua na Kalou. Tamata lialia. Au ni dua e ka vei au tamata lialia, au sega ni keirau veivala. Se sega ni dau marautaka sau talei me dua e ka vei au tamata lialia. E koya sa bini tu, sa levu tu na veika, sa sinai tu na nona lololo. Sa raica tu o koya na veiyabaki vinaka e tu e matana, ka koya na ka tu qo sa rauti au vakavinaka. Vosa kina ki na yalona, kaya o koya, yaloqu vakacegu. Ka taucoko sa tu qo. Vica na yabaki sa tu qo, e rauti iko vakavinaka qo. Qai vosa vua na Kalou, me qai kaya vua na Kalou, tamata lialia. Bogi nikua, ena tarogi tale kina na yalomu, ena qai vei na ka tu qo. Me vukei keitou na Kalou. Au veisiko mai Lau. Lako mai Muala, au tu ni vanua au sikova qo Muala. Sa keimami lotu, sa sinai na valenilotu. I tuba, e lekaleka na loma ni valenilotu. E balavu cake tale na vanua era dabe kina na tamata lewe ni lotu, era via vakarorogo lotu. Sa raica tu vaqo vinaka ni cila tiko na siga. Yakavi sega ni tau na uca. Au vaqo vei talatala, talatala, cava sa caka tiko mai baleta? Sega talatala. So, vakacava ke tau na uca? Ira taucoko era na yali, era sega ni dabe ke, era sega ni lotu. Lako mai Suva. Tukuna vei iratou mai Muala, dou wawa na gauna na yaco mai kena siga cava, tou tukuna na ka-31 ni siga. Sa dau yaco vei keitou mai kina kena waqa. Ka dou wawa na ka-31 ni siga, na caka sa lai rawa mai kea, sa na biu mai kina. Taura na lako levu le 10 na kava 14. Vakavodoka mai waqa. Rua na nodratou kateni loloma ka levu biu vata mai loma. Sa qai biu ena waqa. A vaqo Radini. Qiri vei iratou. Tukuna vei iratou ni sa vodo tiko ena waqa. Ia ratou na nodratou vakabauta. Baleta o ratou, ratou tukuna tiko vei au, sa levu na italatala lelevu era lako i ke, era lasutaki iratou tiko ga. Sa ratou na oca na wawa. Ka qo kevaka ratou sa oca na wawa, e biuta me na lesu tale mai na kava vei iratou. Au vakavinavinaka ni ratou a ciqoma, ratou vakabauta ni tiko na yalo ni bolebole, tiko na yalo ni kabukaburaki. Ratou sa lewe waraka na kava, qai lai mataka ni Siga Tabu ya, ratou sa qiri mai, talatala, vinaka vakalevu na kava. Oi, ratou sa lai vakasobura, io, vinaka vakalevu na kateni. Sa vakarau sara tiko ga qo me caka na lotu, me keimami sa masulaka, vakavinavinakataka na Kalou na veika sa yaco mai ena vuku ni nomu veisiko mai ena ilakolako oqo. Turaga kei na marama, soqosoqo lotu da kabukaburaki. Emeni. Aleluya. Sa sega ni gauna vei keda meda binia tu ga, da qai kaya tiko sa rauti au vakavinaka, rauti au vakavinaka. Kevaka e dua na ka e rauti iko, e dua na ka e rauti au, na siga nikua na ka e tiko vua na Kalou. Baleta o koya sega ni butakoca na sara, na daubutako sega tale ni kania na sarasara. E maroro o koya me baleti iko ena veisiga taucoko ga. Aleluya. Kaya kina o koya vei kedatou ena yakavi nikua na nodatou lesoni. Tukuna tiko na vaqo o koya vei kedatou, o koya e kaburaka vakalailai, tamusuka vakalailai. Ai vakarau ya, e? O koya e kaburaka vakalevu, na tamusuka tale ga vakalevu. Praise the Lord. Amen. Oqo na ka vakavinavinaka ni da tatamusuki tiko. Na vosa oqo na kabukaburaki ena lako vata ga kei na tatamusuki. O ira mada ga era sega ni kabukaburaki era bau tatamusuki tu na levu ni loloma ni Kalou levu oqo. Ka ko koya dou vakananuma mada na reveni. Ko koya e sega sara ga, e warai ni dau kabukaburaki. O, sega ni dau tatamusuki o koya. Ia au vakani koya, qai vakacava o kemudou? Ko gona vei keda na yakavi nikua, noda gadreva o keda meda vakalevutaki mai na veika ni loloma ki na noda bula, me rawa ni da yaga kina ki na veivanua, ki vei ira era gadreva tu ena siga vinaka nikua. Kabukaburaki, kakua ni cegu na ligamu. Kakua ni cegu na ligamu. Aleluya. Nikua sega tiko na talatala sa baci lako i vei, talatala sa baci lako i vei. Sega ni da cegu rawa tiko me baleta na Kalou e vakauti keda tiko ki na veivanua e vinakata na Kalou me vakayaco ka kina o koya. Aleluya. O kila na itukutuku na mataka nikua ena vakayaco ka ki na nomu bula. Ena vakayaco ka ki na nomu matavuvale. Vakavulica na nomu bula mo dau kabukaburaki. Vakavulica na nomu matavuvale mo dau kakaburaki. Vica na veitaravi tiko ga na vula sa oti. Dua na valenilotu talatala tiko kina koya gone vei au. Sa qiri mai o koya meu lako meu lai vunau yani kina baleta na nodratou soli. Au sa vakila sara tu ga qo na soli e vinakati na soli. Au sa tukuna, raica, au na sega ni tiko i ke, au na tiko mai Labasa, au na siga ni mate sara tiko mai Labasa oya. Sa na qai lako tiko ga yani o koya e qase vei iratou na gone qo me qai kauta yani na neitou soli. Au vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou, ka talatala, o ratou ya ratou lotu apositolo, o iko ko lotu AG, me qai lai lako vakacava na veivuke i kea? Au kaya, na Kalou, na Kalou, na matanitu ni Kalou, na Kalou, na vosa ni Kalou, eda duri tiko na siga nikua me baleta ga na vosa ni Kalou. Sega ni baleta na vosa ni lotu AG, sega ni baleta na lotu apositolo, sega ni baleta na vosa ni Kalou, eda cakava tiko na cakacaka me baleta na Kalou e vosa vei keda, ka yalataka vei keda na ka ni veivakalougatataki kece ga. Praise the Lord. Woo, hallelujah. Vica na ka qo e vakayacora na Kalou ki na bula ni tamata dau kabukaburaki. Tikina e 10 e kaya vaqo vei keda. Ia na Kalou, o koya sa dau solia na sore ni kau vei ira na dau kabukaburaki, kei na madrai me laukana, ena solia ka vakalevutaka na veika kece ga me tu vei kemuni, ka na vakalevutaka na vua ni nomuni cakacaka vinaka kece. Au e rauti au vakavinaka. Praise the Lord. Na Kalou e dau solia ga mai na sore ni kau vei ira na tamata dau kabukaburaki. Sega ni solia vei ira na tamata, ira na farmers, sega. Koya e solia mai vei ira na tamata dau kabukaburaki. Solia mai na sore ni kau qo. Me vica na ka lelevu me rawa ni tu kina. Tukuna vaqo, solia mai na sore ni kau vata kei na madrai. Levu na tu sa na solia ga qo, tu sa na via kana tu ya. Ana cakacaka ni butu na toso, cakacaka ni Setani kina noda bula. Me vakayalolailaitaki keda mai na bula ni kabukaburaki. Tu sa na solia ga qo, oti ga mataka sa tu macala na mai tu. Na Kalou qo e yaloyalo koya ni solia na sore ni kau, e solia vata kei na madrai me laukana. Amen. Hallelujah. da rogoca ni koya sega ni dau laivi ira na luvena me ra tu vakaluveniaki. Sega tale ga ni ra vosa kina i madrai. Sega, na Kalou oqo e sotavi ira me vaka e sotava o koya na veveni, vaka e sotava tale ga o koya na viavia, na kena roka, na kena totoka. O iko ko uasivi cake mai vei rau, e vakacava o koya me rawa ni sotavi iko vakavinaka cake mai vei ira na veika e buli wale tu ga ka ra biu ga ki na buka ena siga ni mataka. Haleluya. Vaqo vei keda. Kena ikarua, koya e sega wale ga ni solia ni kau vata kei na madrai, e vakalevutaka na veika kece ga me tu vei kemuni. E vakalevutaka, ka sa tu rawa voli, ko koya na vakalevutaka cake tale. Sega ni plus, multiply. Hallelujah. Woo! Amen. Hallelujah. Rauti keda vakavinaka. Talatala, sa mai lako tale qori, lako i Amerika. Au kaya na Kalou qo sa multiply tiko. Talatala, sa vica na ivotavoto, tale tukuna yani vaqo vei ira mai Viti na ivotavoto mai Amerika, na return ni vua, voleka tale ni return. Na Kalou, kabukaburaki. Sa ra vuli na gone, sa ra cakacaka na gone, era vakurai na gone, era lako na veiyasai vuravura na gone, vakavinaka vua na gone, na sista na kani. Ona tukuni yalo tiko ka me baleti Java. Koya qase vei wati Melia. Ko sa lesu oti mai Japani, yabaki dua mai Japani, wati na watina, rau lesu tale mai ko Viti, rau vakacava tale tiko qo, dua na rau degree, me rau graduate ga na gone yabaki qo. Sa ratou kaci oti mai Japani, dodonu me rau sa lesu tale ena vula o Epereli. Rau vakawawa me keirau graduate oti ga qo, keirau sa qai lako na lotu e Japani. Sista Ana, rau na lesu tale i Japani. Hallelujah. Praise the Lord. Rau kaya vei au na luvequ gone tagane qo. Eu maleka vei au na tu mai Japani. Kakua ni baleta na ilavo, baleta na yalo, boy. Veivuke keda na Kalou. Oh, hallelujah. Sega ni vaka koya, vakalevutaka na veika kece ga e tu vei kemuni. A kena ikatolu e kaya o koya ena vakalevutaka na vua ni nomuni cakacaka vinaka. Levu na cakacaka vinaka eda cakava tiko. Na vuana o koya na vakalevutaka, me da kana mai na vua ni cakacaka vinaka taucoko da sa vakayacora. Ya na kabukaburaki, da sa kabukaburaki tiko ga na Kalou levu qo sa mai nona itavi tu o koya. Me vakalevutaka, vakalevutaka na vua ni noda cakacaka vinaka kece ga. Cakacaka vakalotu, cakacaka vakamatanitu, cakacaka vakabisinisi, se cakacaka cava ga ko cakava tiko ena siga vinaka nikua, na Kalou qo ni ko dau tamata dau kabukaburaki, na Kalou qo ena vakalevutaka. Nona itavi ga na Kalou qo me vakalevutaka vei iko. Tikina e 11. Ka vaqo vei kedatou. Vei kedatou ga gadreva tu na vutuniyau. Ka vaqo o koya, ena vakavutuniyautaki kemuni vakalevu sara o koya, mo ni lomasoli kina na veigauna kece ga, ka na lewe vuqa era na vakavinavinaka kina vua na Kalou ena vuku ni nomuni loloma kei kaukauwa. Praise the Lord. Ka o koya na vakavutuniyautaki kemuni. Na noda kabukaburaki turaga kei na marama ena kauta mai vei keda na bula vutuniyau. Hallelujah. Praise the Lord. Iko vata kei au daru na luvena na Kalou levu. Koya e tu vei koya, ka na dau sa me ka kece o gadreva e tu ga vei kemuni. Me cavuta tale o koya ni sega ni dau buretaka e dua na ka vinaka vei ira na tamata era lako vakadodonu vei koya. Au votu e tiko noqu vunau ke, au sa vakila tiko noqu vunau tiko me baleta na valenisoro. Nona lako mai o Jisu sa qai mai raica na loma ni valenisoro. Sa veisau, sa duidui na ka e tu i loma. Qai curu yani o koya mai Jerusalemi. E curu yani mai valenisoro, sa raica na dau veisau. I loma, ena volitaki rumu, ena volitaki na veivale sa lako, na kena teveli sa tu ena loma, ena mata ni valenisoro. Qai kaya o koya, na vale ni masu. Dou sa cakava na noqu vale me vale ni daumataga. Me qara ni daumataga. Ko gona vei keda turaga kei na marama. Na Kalou sa tiko oti na nona vosa ni yalayala ni sa kau mai na ikatini. Cavuta vakalailai vei kedatou na veiliutaki na mataka nikua ka vaqo. Dou vakatovolei au mada. Koya masu vei keda na mataka nikua. Dou vakatovolei au mada, au na qai dolavi au mada. Hallelujah. Ka ko sega ga ni tadola tu ga, au lomana ni sovaraki sara ga ka ni veivala. Ka ko mo dou sautu. Ni sa tiko ga na sautu, sa tiko tale ga na nona veivakavutuniyautaki na Kalou ki na bula ni tamata. A kena idola eda sa kauta mai vua na Kalou na ka e dodonu me nona. Eda qai kaburaka ki na matanitu ni Kalou na veika e dodonu me ra bula kina na tamata me vakarokorokotaki kina. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Haleluya. Ka tiko vaqo o koya vei kedatou, tikina e 11. Vakavutuniyautaki kemuni vakalevu. Sa rawa o koya mo ni lomasoli kina ena veigauna kece. Dua na ka au via tataunaka vei keda. Sa vakavutuniyautaki keda na Kalou me tiko ga vei keda na Yalo ya. Meda lomasoli tiko kina ena veika kece ga ena veigauna kece. Lomasoli, da lomasoli, da lomasoli. Da sega ni vakavutuniyautaki meda mai binia, meda mai kaya tiko na loma, sa rauti oqo, sa totoka oqo, sa malumu oqo, sa dagesa vinaka kina oqo. Kakua iko mo tiko kina vei iko na Yalo. Mo lomasoli kina, lomasoli, me rawa ni o yaco mai o solia tale, lako mai o solia tale, lako mai o solia tale. Ko sa dau solia na soro ni kau vei ira na tamata kamukamuraki. O koya gona sa na solia. God will keep on supplying. O koya ena supply-taka tu ga. Kolomalagi e sega vakadua ni lawa. Kolomalagi e sinai vutuvutu tu. Vaka ko dou vakatovolei mada, au na qai dau lako i lomalagi, au na qai sovaraka na ka ni sova tu ga kolomalagi. Gauna ga ko tu vakadua kina e tu vakadua tale ga kolomalagi. Gauna ga ko tasova kina e tasova tale ga kolomalagi. Rua na leqa lelevu e yacova na tamata ena ruku ni matanisiga. Au na noqu vakila na noqu bula matai ni sa tasova vua kolomalagi. Kena ikarua ni sa galu vei keda na Kalou. Ko na leqa eda sota kaya. Ia ko gona ena yakavi nikua na ivunau e vunautaki tiko ena yakavi nikua me kakua vakadua ni tasogo kina vei keda kolomalagi. Me tadola tu ga kolomalagi. Me tasova tu ga mai kolomalagi. E vinakata me tasova kolomalagi. O iko mo kaburaka yani. Taura kaburaka yani. Sa veivakalougatataki tiko mai kolomalagi na nomu bula. Taura kakua ni cegu na ligamu. Ena mataka kei na yakavi. Kaburaka yani. Kaburaka yani. Baleta na Kalou e vosa kina, na qai vakalevutaka vei kemudou, na qai vakavutuniyautaki kemudou. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Vica tale na ka au nanuma meu cavuta vei keda na noda lesoni ena yakavi ni siga nikua. Matai e tukuna vaqo vei keda. Tubu cake kina na vakavinavinaka vua na Kalou. Ni o soli ka tiko i ke, na vakavinavinaka e toso cake tiko ga vua na Kalou. Ni da kabukaburaki tiko keda na tamata, ni da kabukaburaki tiko i ke, na vakavinavinaka vua na Kalou e toso cake tale. E tubu cake na vakavinavinaka vua na Kalou. Na veivanua era sega ni kila na Kalou, era kila na Kalou, era vakavinavinakataka na Kalou. Veivanua era sega ni tiki ni nodra bula tu me ra dau vakavinavinaka vua na Kalou, era na vakavinavinakataka na Kalou, era na laveta na Kalou. Baleta na cava? Baleta ni o iko vata kei au daru sa tekivu me daru kabukaburaki tiko ga kei na veivanua era tiko kina. Kena ikarua oqo, ena qaravi kina na nodra dravudravua na tamata ni Kalou. Kila ni o kabukaburaki tiko nikua. Dua e taya toka na mai Ogea, cavuta tiko mai talatala qase. Na mai yanuyanu qo ko Ogea. Kila ko Ogea e tu kina apolo. E sega ni apolo vata ko koya tu qo. Tiko ga e dua na mataqali vunikau e vuataka na ka e vaka tu ga e apolo. Ia kena ikanakana sa maile duidui sara. Era kaya tu ira ya na apolo. So na tamata ni Kalou ra kana apolo tu, ra kana vara toka ena dua na baraca. Na nomu kabukaburaki e tarai ga yani, e veisautaka na ka era kania, e veisautaka na ka era suluma, e veisautaka na nodra vakatutusa, e veisautaka na veidraki taucoko ni bula, e vavolai ira ki na cakacaka. Me ra solia tale kina na nodra igu, me ra io tale kina, me ra kakua vakadua ni ra vakacauoca se ra nanuma o ira ni sa sega ni dua e nanumi ira tu yani. E nanumi na nomu kabukaburaki. E kauta yani vei ira na ivola ni veivakananumi. Kauta tale yani vei ira na yalo ni bolebole. Kauta tale yani vei ira na yalo ni nodra vakadeitaki tale na vanua era kacivi ira kina, me ra kila ni Kalou e nanumi ira, e kilai ira tale. Sega, au sa taura kina noqu talevoni mai vale. A raica ga na naba, kila ko na naba ni vale. Talatala, au veisiko tiko ga yani, dua ga veitalanoa lailai. O, na italatala mai Niua, vinaka vakalevu. Haleluya. Sega, au sa lai vakaraitaka kina vei iratou na neitou matabose ni valenilotu. Dua na ka na ratou vakaraici au. Ratou vakaraici au. Sega mada ga ni soli vei ira e dua na ilavo. Na itukutuku ga ni kabukaburaki e yaco ena loma ni valenilotu qo e tarai iratou mada ga na matabose. Eratou kila ratou me rawa keda, me rawa vuravura taucoko e nona na Kalou. E tiko sara e dua mai Amerika, e nona kabukaburaki e tarai keda, e yavalati keda. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Ka vaqo vei keda. Sega ni qaravi oya, qaravi tale ga kina na nodra dravudravua na tamata ni Kalou. Veika taucoko me baleti ira na tamata ni Kalou. Kena ikatolu, e vakalagilagi kina. Sa cavuta oti vei keda na nona laveti kina na Kalou. Veivanua ra sega tu ni kila ni ra rogoca, sa lako mai qo, sa yaco mai qo, sa tiko qo, so na ka e lako mai, era vakalagilagia na Kalou. Era dinata kina na Kalou. E vukei ira me ra qarava vakamatua kina na Kalou ena yakavi ni siga vinaka edaidai. Praise the Lord. Kena ikava, ka vaqo e talairawarawa kina ki na itukutuku. Au na vanua oqo e vakavuna vakalevu, dau vinakata tu ga kabukaburaki ki na veivanua taucoko ga e rawa ni basika mai kina na kena qele, kaburaka kina na iti ca, rawa ni vinakata. Tukuni vaqo era talairawarawa kina na tamata ki na itukutuku. Mai na nodra sega tu ni kila na veika taucoko. Na nomu kabukaburaki, turaga kei na marama, soqosoqo lotu ena mataka nikua. Vakavulica vei ira e dua na yalo, na yalo ni talairawarawa. Me ra vakabauta na kosipeli ka ra talairawarawa. Valenilotu, ko era sa dau vaka era dau tiko nona tu ga. Murimuri lomadra tu ga. Na nomu kabukaburaki, yalo, yaco kina ki vei? Me ra talairawarawa. Me ra rogoca ka ra vakabauta ka ra bulataka na cava e vinakata vei ira na Kalou me ra cakava. Au tinia ena yakavi nikua na kena ikalima. Era dau masulaki kemuni kina o ira taucoko. Na dau kabukaburaki qo na veiyasai vuravura, vanua taucoko e yaco kina, soli kau kaburaka tani. Era vaka ra masu. Era cavuta tiko na yaca ni nomu valenilotu, era cavuta tiko na yaca ni nomu matavuvale, era cavuta tiko na yacamu, era masulaki iko tiko vua na Kalou. Kakua ni cegu na ligamu, kaburaka na mataka, kaburaka na yakavi. Era masulaki iko tiko. Ka na icavacava na noda lesoni ena yakavi nikua. Me ia na vakavinavinaka vua na Kalou ena vuku ni nona isolisoli e sega ni vakamacala. Kabukaburaki tiko turaga kei na marama. Ka e tu vua na Kalou e sega ni vakamacalataki rawa. Tou tu taucoko oqo, keitou na dau vunau me keitou tovolea me keitou vakamacalataka vei kemuni. E sega ga ni vakamacalataka. E sega na vosa me rawa ni vakaraitaka taucoko rawa mai kina na ka e vakarautaka tu na Kalou me baleti iko na dau kabukaburaki. Ka gona na yakavi nikua vakarau tiko qo me da na soli ka. Ka via o talatala, talatala. Tou ya 300 tiko na dola. Baleta ga neitou budget. Na neitou valenilotu mai Give Me the Mountain Rescue and Worship Center. Na Okosita qo me sobu kina na duru. Oti au qai lako i Lau. Sa oti na neitou veitalanoa, na noqu ituvatuva me Okosita qo me sa sobu kina na imatai ni duru. Valenilotu qo, koya toka qo, e rauti Lau tu ga. Koya vakarau tara qo me rauti Maritime taucoko. Lomaiviti, Kadavu, Lau vata kei iratou. Niu qai lesu tiko mai Lau, tou sa boso tale na tamata boso ni tuirara, tou mai tukuni vei au na itukutuku ni rarawa. Tou kaya vei au, talatala, na cagilaba, na veika taucoko sa basika tu mai qo. Levu ni leqa e tarai Viti tu qo. Keitou sa nanuma me toso tale mada. Au tukuna tu vei iratou na valenilotu qo me 2020 sa oti na valenilotu. E lima na yabaki me keitou tara kina na valenilotu. Na bose ga qo, na bose levu ga ni koniferedi qo mai Viti, na Okosita qo. Me sa ratou lako mai na iliuliu mai Viti me ratou mai vakasobura kina na kena. Veicalati tiko vaya na ilakolako. Ni dua tiko tale ga o kina na yakavi nikua. E vaka tu ya na noda bula. Na veicalati tiko beka. Na tuvatuva, na veika e tu mai vale, na veika e yaco vakavolivolita. Ka na daunivuku, na tamata vuku duadua vakasolomoni. Ka ko kevaka ko na vakaraica tiko o. Kevaka ko na vakaraica tale tiko ga cagi. Iko na tawa kabura kina, iko tale ga ko na tawa kabura. Hallelujah. A nona ko me da raici Jisu ga. Ko e vosa tiko vei keda na mataka nikua. Ko e vosa ni yalayala vei keda. Yalayala vei iko, yalayala vei au, yalayala na matavuvale, yalayala na isoqosoqo lotu. Nona vosa ni yalayala qo, ko e sega vakadua ni se bau. E dina mai na noa, na dina nikua, ko na dina tiko ga. Veika taucoko e vakaraitaka vei keda na bula ni tamata dau kabukaburaki ena siga vinaka nikua. Na Kalou levu oqo ena vakavuna o koya, ena rogovaka na nomu kabukaburaki, baleta ni o koya ena sotavi iko tiko mai ena veika taucoko ga mo kaburaka. Turaga, vinaka vakalevu na nomuni vosa ko vei keimami. Keimami vakavinavinakataki kemuni ni ko ni se Kalou ga. Nomuni o vuravura kei na veika kece ga e sinai kina. Koula kei na siliva, bulumakau, na veiulunivanua. Veika taucoko keimami gadreva e tu ga vei kemuni. Nodra bula na wekai keimami era tu ena veivanua na siga nikua. Sega tu ni se kilai kemuni. So era vakanadaku kemuni. So beka era vakaweleweletaka na qaravi kemuni. So beka era vakasavuliga tu ga ka ra lako tani. Turaga, na bula ni daukabukaburaka. Ni vakaiyaragi, vakaiyautaki keimami kei na luvemuni. Rawa ni keimami vakayacora. E rawa ni ra talairawarawa kina ki vei kemuni. Voleka vei keimami. Tukutuku keimami rogoca. Ka vinaka nikua. Keimami qai masu, vakavinavinaka tiko ga. Sega na yaca tani. Na yaca ni Luvemuni o Jisu na iVakabula. Laga tale tiko vei keda e dua na italisere. Sureta tale tiko na italatala. Cabe tiko mai vei keda. Sureta tiko vei keda. Hallelujah. Au vakabauta ni eda sa vakananumi taucoko. Au cavuta na vosa oqo, vakananumi taucoko mai vua na Kalou. E kena waqawaqa wale ga talatala e vakaitavi vei keda. Koya na kena waqawaqa wale ga, koya na kena gusu mai ni vosa. Na veivakananumi, e nona veivakananumi na Kalou. Na taro na taroga vei keda, na cava, what is your response to God's word of remembrance? Me vakananumi iko. O iko na ka buli o koya, nona vosa, nona idusidusi qo. Vica na ka e solia vei keda na Kalou na sore ni noda itei vata kei na keda madrai. Na veisaumi taucoko tiko mai qori, tiko kina nomu itei, tiko kina na saumi ni nomu madrai. Ka dina tale ga kina na saumi ni nomu rede. Curucuru beka ni vuli, nomu medication, it's all taken care of. Amen. Vakalevutaka me tu vei kemudou na ka. Vakalevutaka vei kemudou na cakacaka vinaka. Amen. Hallelujah. Qaravi kina o ira na tamata ni Kalou. Sa mai, keirau sega ni veitalanoataka. Ia sa mai semata ga na noda teitei me baleta na kena gadrevi me dua na lori mai Viti. Sa tou teitei vua, tou vakauta vua e 500 na dola ni Amerika, sa lai veisau, sa lai convert. Sa lako yani na noda kakaburaki, sa lako yani. Lai veivakayaloqaqataki kina vei iratou na nona matabose ni tuirara. Era lai qoroya kina na Kalou. Au sega ni kila era tu na masulaki kedatou mai, maybe. Yes. Ra nanumi keda mai ena masu. Sa raica na ka au vakatoka na ripple effects. The ripple effect. Ni o viritaka iko e dua na vatu ki wai, qai dau form na ripple. Na ua. Qai dau lako na ua. Tosoya na ka qo, tosoya na ka qo. Lai tara tavutu yani. Those are the ripple effects ni noda soli ka. E qaravi kina na Kalou, e qoroi kina na Kalou. E vakauqeti kina na masu vei iratou mai Korinica. Amen. Na vanua ratou lai soli ka tu kina, me lako mai kina na masu. Iko gadreva na masu, nodra masu na wekamu mai Viti. You need their prayer. Na cava ena vakayavalata na nodra masu? Na noda soli ka eke. Amen. Au mai tokaruataka tiko vei keda. Amen. Vakavinavinakataki kina na Kalou, ena qaravi kina na Kalou. Hallelujah. Tubu cake kina. Hallelujah. Na bula ni qaravi Kalou e vuravura edaidai. Au mai vakananumi keda. Au sa kerei kemuni, sa oti na veivakananumi. Sa kena gauna meda sa kalawa kina. Kalawa kina. Au sa tu qo na noqu, tu tale tu qo, dua tale na waqa ni vola. E rua na waqa ni vola sa tu qo vei au. Qo na itei. Na waqa ni vola ka kadua qo e soli ga mai vei au. Meu mai ka sa tu na ga qo, qo na noqu needs. Masulaka. Amen. Kevaka e tiko na nomu gagadre, tiko na nomu leqa, biuta sobu mai na ka mo mai kaburaka na ka ni siga edai. Au sa vakauqeti iko. Ena sega ni vakatau tiko na noda kakaburaki na levu ni ka e tu vei keda. Haleluya. Tiko ga na noda vakabauta ga na Kalou. Ka dina na kakaburaki, ka dina eda vakayacora vua na Kalou. Au sa vakauqeti tiko na yakavi ni siga nidai. Kauta mai kina icabocabo ni soro. Kauta mai, mai cabora vua na Kalou, drau mai veitalanoa vata kei na Kalou. Vosa vua na Kalou. Hallelujah. Hallelujah. I know God has reminded us. God has reminded us. Amen. Na dodonu mo vakaitavi au me noqu na ivunau nikua. Ia na passage sara ga koya ga dodonu ga mo vunau kina sa mai vunau tale kina o koya. Ena vuna au cavuta rawa mai kina vei keda na Korinica na kena wase 5 tikina e 6. Remember, na Kalou e vakayagataka tu o koya, remember. Meda nanuma o keda na tamata lotu. You remember that those who reap, those who sow sparingly, sparingly will reap sparingly. Na sparingly ya na manini, na kavura ga vakalailai. E sega ni dua na dauteitei me kavura ga o koya me rawa ni vica ga, sega. Whoever sows sparingly will reap sparingly. Whoever sows generously will reap generously. Those are the principles of God. God will ensure na ka iko na biuta mai na yakavi ni siga nidai, ena o na tavasuka ena vuabale ena yakavi ni siga nidai. Lako cake mai, lako tiko vei keda vakamalua dua na itale ni sere. Sa dua sa tu cake tu qo, sa kauta mai na nona. Amen. Qo na cakacaka ni vakabauta, qo na cakacaka ni lomaloma na Kalou, qo na cakacaka ni talairawarawa. Amen. Au bolei keda, au bolei keda vakayadua. E ka dina, this thing works, this thing works. It works, it works, it works. Sega ni rawa ni da vakaisina na Kalou. Au vinakata na gauna mo ni tu kina ena icabocabo ni soro, ni masu vua na Kalou. Ni claim-taka na ka mai vua na Kalou. Lako cake mai, lako cake mai. O iko na isolisoli, lako cake mai. Kauta mai, kauta mai, Amen. Ya na ka e yalataka vei kemuni na Kalou. E yalataka vei kemuni na Kalou na hundredfold harvest. Ya na ka o ni na sega ni na taqea rawa. Na ka ena cakava vei kemuni, ena tadola ko lomalagi vei kemuni ena veigauna taucoko. There will be an open heaven in your life every day. You will experience the supernatural provision of God in your life every day. Ia veitosoyaki mai, raica sara lako tiko ga mai so. Na Kalou e veivakauqeti. Na Kalou e veivakauqeti. O lomalagi e sinai kina. Na ka taucoko qo e nona ga na Kalou. E vinakata ga na Kalou me test-taki keda. Tukuna, dou vakatovolei au, test me in this, try me in this. Ka dou sega ni raica. Hallelujah. Hallelujah. Ni tadola ko lomalagi. You test me, you test me. We are testing God and God will prove himself. Ena vakadinadinataki koya ko Jiova vei kemuni vakayadudua sara ko ni sa lako mai na yakavi ni siga. Au vakayaloqaqataki kemuni. Cava o ni vinakata? Au kerea mo ni, na ka mo ni vinakata vua na Kalou, mo ni kerea vua na Kalou. Kevaka o ni vinakata na veivakabulabulataki, o ni vinakata na revival ena nomuni koro, ni cavuta vua na Kalou. Qori na kena kakaburaki o ni sa tea rawa qori. Amen. Cava o ni vinakata? O ni vinakata na healing, vinakata me ra vuli vinaka na luvemuni, ni cavuta vua na Kalou. Ni cavuta, ena cakava na Kalou. Ena cakava na Kalou. God will do, God will do it. Ena cakava na Kalou, ena cakava na Kalou. Ena cakava. Dua tale mada vei keda na italesere, veisau tale mada vei keda na italesere, vakasivi. Hallelujah. Au vinakata mo ni vosa vua, ni cavuta vua na Kalou. God, this is God, this is God. God na Kalou. Ni vosa vua, ni binia vua na ka o ni vinakata. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Soli tu vei kemuni na opportunity mo ni masu vua na Turaga. Au kaya vei kemuni na ka o ni sa mai kaburaka qo, ena taura na Kalou, ena qai vakatubura, ena nomu bula. Jisu. Jisu. Ni vosa vua na Kalou. Ka me baleta na nomu matavuvale. Ka me baleta na isoqosoqo ni lotu qo. Hallelujah. Jisu. Ni vakavinavinakataka, ni vakavinavinakataka. Thank you for the opportunity to give. Hallelujah, hallelujah. Na gole cake mai na italatala qase, na mai dua na nona masu. Talatala Misiki, na gole cake tale mai. Mai masulaka na noda soli ka ena yakavi ni siga nidai. Me na sobuta na Kalou na veivakalougatataki. Keimami vakavinavinaka vei kemuni na Kalou, ni vosa vei keimami ena yakavi nikua. Keimami vakavinavinakataka na nomuni vosa ni yalayala. Keimami vakavinavinakataka na Kalou na uca taumada kei na uca taumuri. Ena taumuria na vakabula ni kabukaburaki ena siga levu edaidai. Mo ni rokovi ga kina na Kalou. Ni laveti ga kina na Kalou. Vinaka vakalevu na ivakarau ni yalo era cabe mai kina, Turaga. Sega ni ra vakasaurarataki. Era lako mai na yalo e marautaka ni ra mai solia na ka ki vei kemuni me baleti kemuni, ko ni sa Kalou, Kalou, Kalou duadua. Sa sega tale ni dua na Kalou e rawa ni vakalougatataki keimami. Sa sega tale ni dua na Kalou e vakarautaka vei keimami na sala oqo me keimami muri kina na Luvemuni ena siga edaidai, me baleta na neimami tiko vinaka kei na neimami bula vinaka, ka vaka kina na nodra bula vinaka na wekai keimami era veiyasai vuravura era tiko tale ga ena siga edaidai. Mo ni vakarokorokotaki na Kalou ena gaunisala ni nomuni veitalevi ena siga levu nikua. Vinaka vakalevu sara na Kalou na nomuni na vakasinaita na veika taucoko. Vinaka vakalevu sara na kena vuabale. Vinaka vakalevu sara na Kalou na kena vakayaco ka na Kalou, na bula ni vakabauti kemuni, na masu vuni, na masu lo. Era mai cabora, era mai sova na yalodra ena icabocabo ni soro ena siga vinaka nikua, ni ra kauta mai vei kemuni na ilololo vinaka ni yalodra, na veika me ra mai solia ki na qeteqete ni ligamuni. Vinaka vakalevu ni oni sa ciqoma na siga edaidai. Vinaka vakalevu sara na veika taucoko era sa vakabauta ni sa nodra na siga levu vinaka nikua, ni ra na lesu nikua. Era lesu ena marau, era lesu ena vakacegu, era lesu ena kaukauwa, era lesu ena qaqa na Kalou. Baleta sa nodra vu ni kaukauwa, nodra vu ni qaqa ko i kemuni na neimami Kalou. Vinaka vakalevu nomuni yalataka vei ira ni oni na vu ni nodra vutuniyau. Vinaka vakalevu nomuni yalataka vei ira ni oni na vakalevutaka na veika vinaka ena nodra bula. Vinaka vakalevu na cakacaka vinaka, vinaka vakalevu na cakacaka lelevu na Kalou. Ni vakarautaka tu, Turaga, me ra taukena. O, me vu ni kena vakasinaiti tu na nodra lololo me baleta ga na kabukaburaki na neimami Kalou. Vinaka vakalevu na veisoli ni kau totoka. Soli ni kau talei, o ni sa solia ki na qeteqete ni ligadra. O ni vakatawana ki na nodra taga. Me ra kauta na siga nikua, me ra lai kaburaka na veivanua taucoko na Kalou. E tu kina na nomuni rai na Kalou, me vaka na lomamuni. Ni qai vosa vakalougatataka, Turaga, na bula vakayadudua. Na ituvatuva e tuvalaki na loma ni soqosoqo levu. Na budget na Kalou. Vinaka vakalevu na Kalou. Na nomuni vosa tiko ga na Kalou, vei ira liveliutaki tiko na siga. Vinaka vakalevu sara na veika lelevu sa kau mai qo ena kaya vinaka. Vinaka vakalevu ni sa mai ciqomi na Kalou ena vuku ni yacamuni ka vakatabui tale ga, Turaga. Ena vuku ni yacamuni ena siga levu edaidai. Ni rokovi ga kina na Kalou. Vakalevutaki na veigauna vinaka, Turaga. Loma ni soqosoqo lewe ni lotu, me levu tale na veigauna vinaka vaka oqo. Me gauna ni kabukaburaki, gauna ni teiteivaki, gauna tale ga neimami solesolevaki na Kalou ki na nomuni cakacaka, me vaka ko ni vakatara vei keimami ka solia vei keimami na kena iyau. Qai vosa vakalougatataka, Turaga, na veika taucoko sara sa ciqomi ena yakavi vinaka edaidai, keimami qai masu. Vakavinavinakataka na veivanua taucoko ni vakatara, vanua taucoko ni vakarau dolava na Kalou. O, na katuba ni dolava, na sega ni dua na tamata e rawa ni sogota, ia na katuba ni sa sogota, ena sega ni rawa ni dua na tamata e dolava. Vinaka vakalevu na veikatuba vou. Vinaka vakalevu na veikatuba vou lelevu na Kalou. Ni rokovi ga kina na Kalou. Ni o, ena veilokoloko, ena veisiga nikua, vei ira era vakarorogo tu mai. So tale beka ga vei ira e tu vei ira na sore ni kau me ra kaburaka mai na Kalou. Keimami sa masu na Kalou, ena gaunisala cava era vakauta mai kina, Turaga. Vinaka vakalevu ni sa ciqomi tiko na yalodra, na nodra vakabauta ena yakavi vinaka nikua, ka tu vakarau e lomalagi me sotavi ira vata kei keimami. Qai vosa vakalougatataki keimami vata ena yakavi vinaka edaidai, keimami qai masu. Vakavinavinaka, vakacabora, vakatabuya tale ga na isolisoli levu sa tu qo ena yakavi vinaka nikua. Ena yaca ni Kalou levu ko Tamana, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu. Emeni. Emeni. Ke sa rawa ni kumuni sara mai vei kemudrau na tara sara mai na mo. After one can go at a time. Yeah. Vinaka. sa tucake kina, sa na qai nona itavi ga na Kalou me na qai vakadinadinataki koya vei kemuni. I don't have to prove everything. God will do it. Emeni. Au kerea me vakalalai tale mada dua tale na taga, Alfred, me dua tale mai na taga. Nikua sa taba tolu na noda soli. Sa na taba tolu. Taba tolu. Sa raica, so qai soli ga vakadua. Qai karua sa vuturi. Qai katolu sa vosavosa. E me kua ni vaya. E? Ena vakarau dua tale qo na noda soli. Na soli qo ena vagolei vua na tamata ni Kalou. E dua tale na area me da kakaburaki kina ena yakavi ni siga edai. Koya sa va ga ni qo sa bounce sara tale ga mai vaqo. O viritaka ga e dua, qai bounce mai vaqo sa 10, 10, 10, 1000 mai, e? Era dau kaya mai vei kemuni sa petelei mai na ka e mai. Amen. Ia. Ka dua tale na ka, ko sa taba tu. Tale, tale. Ko sa dua na vosa, ko sa dua na vakavunene. Tabu, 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 tabu. Ke o via soli ga, soli, ke sega ga, just keep it to yourself. No fuss, no fuss. Ia au sa vakamoce yani vei kemudou live stream. Kalougata tiko. God bless you all. You have a blessed week. Amen. Kevaka sega ni lesu mai na Turaga, da na qai veirogoci domo tale ena macawa mai qo, ni kalougata tiko.